Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Saif ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı degen marafonnı seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 30-40 daqqa devamında Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni ve Qırım ile bağlı müim meselelerni muzakere etmege devam etecekmiz. Siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomerasını taqdim ete, 0 73 419 41 58. Viber vastası ile bizlerge bedava şekilde studiyamızğa telefon açmağa imkânıñız bar. Ya da Skype adresimizni de qullana bilesiñiz, atr.tv bizim adresimiz. Buyurıñız, telefonlar açıñız, sualleriñizni seslendiriñiz, musafirlerimiz ise imkân olğance olarğa cevap berir. Musafirlerimizge keçmezden evel yanımızğa şimdi Roman Spiridonovnı bağlamağa teklif etem. Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif eteceklerini bizlerge añlatmağa azır. Roman, selâm aleyküm, buyur. Алейкум селям. Сегодня мы будем в наших выпусках говорить о таких темах. Российские оккупанты готовят судебные иски из-за ущерба, якобы причиненного Крыму водной блокады. Об этом заявил коллаборант, так называемый спикер Госсовета Крыма Владимир Константинов. Сначала он хочет доказать ущерб в незаконных судах оккупированного Крыма, потом жаловаться в международные инстанции. В сумму иска он намерен включить 50 миллиардов рублей, которые Россия планирует потратить на решение водной проблемы полуострова. Потом Константинов хочет возместить ущерб от транспортной и энергетической блокад оккупированного полуострова. Вот только есть вопрос, можно ли всерьез воспринимать слова человека, который на полном серьезе заявляет, что Украина может отравить Днепровскую воду, которая идет по Северо-Крымскому, будет, возможно, пойдет по Северо-Крымскому каналу, или говорит, что установка дорожных указателей на российском языке для людей важнее хлеба. Ну, а если говорить серьезно, то ни один международный суд не примет иск, составленный в незаконных судах, да и по международному законодательству отвечать за жителей на оккупированной территории, в том числе и обеспечивать их водой, должна страна-оккупант, и именно она несет полную ответственность за ситуацию, которая сложилась на полуострове. Выдают желаемое за действительное. В Кремле верят, что Турция рано или поздно признает российскую оккупацию Крыма. Об этом заявил пресс-секретарь российского президента Дмитрий Песков. По его словам, Россия не принимает позицию Турции по Крыму, но терпеливо разъясняет свою позицию. Однако Турция неоднократно заявляла, что не признает оккупацию полуострова, выступает за территориальную целостность страны. К тому же Турция присоединилась к Крымской платформе, и представители Турецкой Республики примут участие в установочном саммите Крымской платформы, который состоится летом этого года. В Украине выросло количество смертей от коронавируса. По данным Роспотребнадзора, за неделю на полуострове от COVID-19 умерло 36 человек. На прошлой неделе их было 34, если верить статистике оккупантов. В большинстве случаев погибшие это пожилые люди за 65. Санслужба также отмечает недостаточное количество проведенных тестирований среди людей и сообщает о том, что больше всего случаев заболеваний COVID-19 обнаружено на севере Крыма. В связи с опасностью возникновения новой эпидемии оккупанты даже отменили массовые масштабные гуляния по случаю так называемого праздника оккупации Крыма, который они называют присоединением, и отмечают 18 марта. Верность себе не преступление. В Министерстве иностранных дел Украины открылась выставка фотографий детей крымско-татарских политзаключенных. Там каждое фото — это история ребенка, чьи родители, российских оккупанты, незаконно посадили в тюрьму по политически мотивированным делам, чьих родители лишили свободы. Тех, кто из-за преследования оккупантов коренного народа остался без родительской опеки на полуострове, в Крыму уже почти 200. Большинство из этих детей нуждаются в психологической помощи, как отмечают в МИД. И вот по словам заместителя министра иностранных дел Украины Эмине Джеппар, эта выставка — это как раз стремление министерства показать о том, что в Крыму царит страх и политические преследования в оккупированном мире, и об этом должен знать весь мир. Вот об этом и не только об этом мы будем говорить сегодня в наших выпусках. Следите за эфиром, мы обязательно обо всем этом вам расскажем. Гульсум. Çoq sağ ol, Roman, bu bizim mühbirimiz. Roman Spiridonov edi. Newsroom'dan soñki haberlernen aqşam zaman informatsion programmalarını seyir etiñiz, sayğılı arqadaşlar. Eñ soñ ve eñ aktual haberler anda. Biz ise bu haberlerniñ muzakerelerine keçemiz ve sadece bu haberlerniñ degil de, başqa diger meseleler de bugün bizim gündemimizde, hususan işğal etilgen Qırımda qırımtatarlarnıñ mahkemeleri devam ete. Bizim siyasiy mabüslerimiz boyunca bugün Lilâ hanım Gemiciniñ bizlerge tarif etkenini kibi, anda siyasiy mabüslerimizge qarşı olmaycaq böyle qabaatlavlar sözde mahkeme davalarında devam ete. Bizle şimdi canlı bağda işğal etilgen topraqlar reintegratsiyası nazirligi boyunca naziriniñ muavini Sinaver bey Sethalil. Selâm aleykum, Sinaver bey. Hayırlı aqşamlar olsun. Aleyküm selâm. Hayırlı aqşamlar. Sinaver bey, siyasiy mabuslerimizniñ Qırımda bu mahkeme, sözde mahkeme davaları devam etmekte. Bunen beraberlikte, siziñ de bilgeniñizge köre, daa bir qaç afta evelsi daa altı semerdeşimizni yaqalap, şimdi terrorizmde qabaatlamaqtalar. Qıtada bulunğan işğal etilgen topraqlar boyunca nazirlikniñ bu yöñelişinde faaliyeti neden ibaret, nasıl etip siyasiy mabuslerge ve olarnıñ qorantalarına destek berile? Pek müim bir mesele, elbet, qorantalarına nazirlik boyunca destek programması devam ete. Bu yıl bu programma boyunca muracaatlar baqıldı, komissiya toplandı ve bu seneniñ ilk destek qararları alındı. Onıñ içün bizim vatandaşlarımızdan muracaat etmegenlerni yañı da muracaat etmelerini çağıramız. Nazirlikten bu tür davalara qorantalarğa destek programması devam ete. Qoranta başına bir sene içinde 100 biñ grivnalık destek programması bar. Ya mına bazıları belki bilmeydir ve bizim bilgenimizge köre işte yañı siyasiy mabusler peyda ola. Qayda ve nasıl şekilde muracaat etmeli, yani nasıl etip bu programmağa qoşula bile siyasiy mabuslerniñ qorantaları? Şu anki protsedura iç de öyle qıyın degil. Aslında adamların ya da özleri, yani aqrabaların özleri mında kelip ya da bir tanığan adamlarnen nazirlik adresine belli bir belgelerni yollamaq kerek. Belgelerin içinde bu siyasiy mabuslerimizin, vatandaşlarımızın aqqındaki bilgiler ve olarnıñ bu qaysı belkim bir mahkeme qararları bardır ve saire bu evraqlarnı toplap işte bizim tarafqa yollamaq, bir muracaat yazmaq özleri adından. Dolayısıyla bu evraqlarnı eñ yaqın olğan komissiyağa alıp qararları verilecek. Bunen beraberlikte, mına, aq qorçalayıcılarnıñ bildirgenine köre, bu yıl bir çoq bu mesele ile bağlı bazı problemler meydanğa kelgen, sanki, işte, bu vesiqalarnı doğru toldurmağan bir çoq ailelerge, yani onda on civarı falan ailelerge, işte, bu destek ayırılmağan. Aqiqaten demi böyle bürokratik küçük meseleler sebebinden siyasiy mabusnıñ qorantası bu yardım destekten maruz qala, marum qala bile. Siziñ bunen bağlı malümatlarıñız barmı ve çezmek usulları barmı bu meseleniñ? Çezmek usulları elbet bar. Çünki bizim taraftan biz öyle bir leyhanı başlattıq, bu muracaatlar onlayn vastasınen yapılsın dep. Bu, bu tarafta çalışmalar devam ete. Amma öyle pek bürokratik şeylerge bilgenim qadarınen öyle fazla yani problema berilmey anda. Belkim daa büyük böyle, misal içün, başqa bir adam ya da aqrabalığı belli olmağan adamlar tarafından öyle muracaatlar belkim yazıldı ya da olardan degil, başqa teşkilâtlardan o adamların adından öyle muracaatlar keldi. İşte olarda problema bar edi, olar red edildi, red edilgen, amma bilgenim öyle büyük bir bürokratik protsedura yoq yani bu, bu tarafta. Yani şimdi bütün siyasiy mabüslerniñ qorantalarını, qorantaları bu destekni almaq, alğanı aqta aytmaq doğrumı? Yani bu böylemi? Keçken yılda 63 vatandaşlarımız bu destekleme, desteklerini aldı. Qalğanların. Yani qalğan vatandaşlarımız episi muracaat etmediler. Yani almağa, muracaat etken ve almağan vatandaşlarımız pek az. Añladım. Bunen beraberlikte daa şu meseleni laf etmege ister edim siznen, Sinaver ağa, bu siziñ profiliñiz boyunca, işte, tsifrovaya transformatsiya, dijitalizatsiya ve ilâhre, ve bu profiliñiz çerçivesinde biz siznen bir qaç kereler yayınımızda bağlanğan edik, çeşit türlü programmalarnıñ işlerini kirsettiñiz ve mına qırımtatar tili ile bağlı böyle bir teşebbüste bulunacaq ediñiz, qırımtatar tilini Googlege kirsetmek ve anda tercime olsun dep, bu yöñelişte şimdi bir ilerlemeler barmı? Elbet, biz bu tsifrovizatsiya programmanı devam etemiz. Eñ soñ bizim öyle yañı taze çıqqan proyektler, bu E-malâtka proyekti Nazirler Şurasından endi qarara çıqtı. İnşallah, bir-eki aftada öyle bir servis çıqacaq, bizim vatandaşlarımız, Qırımda ve başqa işğal topraqlarda yaşağan vatandaşlarımız mahkeme qararlarınen bu E-malâtka servisini qullana bilecekler. Aslında, güzel bir adım oldı. Aynı vaqıtte biz virtualnıy nomer degen bir leyhanı başlattıq. Misal içün, Simferopolde, Bağçasarayda yaşağan bizim vatandaşlarımız Ukraina nomerlerini qullanmaları içün şu an bir imkân, öyle büyük operatörler tarafından berilgen bir imkân yoqtır. Biz nazirlik boyunca operatörlerimizge muracaat ettik. Bazılarını öyle bir azır bir produkt olğanını bizge cevap berdiler. Bazıları azır olmağanlarına cevap berdiler, amma azır olğanları endi başladılar bu virtualnıy nomer servislerini sunmağa. Dolayısıyla bizim vatandaşlarımız Qırımda yaşıp, yaşap, anda işte Ukraina nomerlerini qullanabilme endi imkânları oldı. Bu kibi bir proyekt bar, güzel bir proyekt. Aynı vaqıtte siziñ aytqanıñız bizim pek müim olğan qırımtatar dili inkişafınen alâqalı strategiya boyunca çalışmalarımız devam ete. Biz o proyekt boyunca, bilesiz, Cumhurbaşqanı tarafından ukaz alındı. Şimdi bu ay soñuna qadar ya da maksimum kelecek ayın başında Nazirler Şurasından bu kontseptsiyanıñ endi qararı çıqacaq ve qarara köre bizim yaz yazıñ soñuna qadar bu strategiyanı azırlamaq ve qabul etmek kibi bir vazifemiz bar. İşte o strategiyanıñ içinde biz strategiyanı beklemeden endi başqa proyektlerni elbet başlatır devam etemiz. Googleğa yazğanımız cevap daa kelmedi bizim nazirlikke, amma elbet bilemiz ki, bizim Başqa yaşlardan da alıp barılğan proyektler bar o Google tarafı boyunca. Dolayısıyla biz olarnen de körüşemiz, olarğa nasıl desteklemek, nasıl yardım etmek kibi körüşmelerge devam etemiz. Bu qırımtatar tiliniñ saqlanıluvı, populârizatsiya, inkişafı stratejisi çerçivesinde ATR meselesini de kötereceksiñizmi? Çünki ATR telekanalı qırımtatarlarnıñ birinci ve yekâne qırımtatar telekanal olğanınen beraber bugün qırımtatar tilini teşviqat etken böyle yekâne menbaa ve ceryanlardan biri ola ve ne yazıq ki şimdi bizim sesimizni atta kesmek şimdi yöñelişinde Ne yazıq ki, bir faaliyet alıp barıla, yani bu strategiyağa bu meseleni kötereceksiñizmi, laf eteceksiñizmi? Strategiyanıñ içinde öyle bir madde bar, dördünci madde olaraq, anda işte, yani bir strategiyanıñ içinde dört basamaq proyektler yazılğan, işte dördünci basamaqta işte populârizatsiya yazıka tarafında elbet media destegi ve saire, bu, bunıñ içinde elbet ATRniñ birinci yeri vardır. Aslında, bu nazirligin pozitsiyasını elbet siz de bilesiz, yani bizim içün ATR pek müim bir kanal ve devlet tarafından desteklenmeli ve desteklenecek. Elbet, bu destegin belli bir formatı vardır, bilesiz, o konkurs meselesi. Bu Yoq, bu format şimdi tizildi. Bundan evel bu kibi format aqqında iç bir şey aytılmağan edi. İşte o, nasıl olsa da öyle bir yani format şu anki vaziyette bar ve o format boyunca yani ilerlemek ve añlaşmaq kerek olacaq. Elbette, yani em nazirlik boyunca, em de şahsiy menim körüşim boyunca bu yani ATR kanalımıznı desteklemek kerek. Yani bunıñ başqa bir optsiyası yoqtır. Sadece işte bu format boyunca bir añlaşma, añlaşılması, körüşilmesi kerek. Onıñ içün yani bizim taraftan Reznikovdan başlap, yani bütün ilgili muavinler azırlar, yani bu tarafta oturmaq, laf etmek, belli bir formatlar, yani bu format boyunca belli bir çezimlerni baqmaq. Onıñ içün yani bu tarafta çalışmaq ve ilerlemek kerek. Yani başqa bir optsiya yoq, yani desteklemeycek bir optsiya yoq. Yani. Sadece formatı belli degil ale daa bu künge qadar, çünki aytalar ki, sanki bir de bir yarışlarda iştirak etmek kerek ki, ATR telekanalınıñ bu mesele boyunca siz pozitsiyasını bilesiñiz, ATR telekanalı bir çoq kere biz hadimler özlerimizniñ yayınlarda iç bir böyle feyk yarışlarda iştirak etmeycegimizni açıq aşkâr şekilde aytqan edik, çünki zaten bu ayırılğan paralar ATR telekanalına ketmesi kerek edi, başqa bir programmağa keçirildi ve bu sebepten bir de bir konkurent şekilge qoymaq doğru olmağanını endi bir çoq siyasetçiler, bir çoq memurlar aytıp keçti. Bugün tünevin, men yañlışmasam, böyle meraqlı bir haber peyda oldı siziñ nazirlik saifesiñizde, Reznikovnıñ aytqanına köre, demek bu işğal etilgen topraqlarğa çalışqan telekanallar içün çeşit böyle şartlar yaratılacaq eken ve bu eki şart, institutsional ve konkurent şartlar bar eken. İnstitutsional şartlarğa işte daa ne kirgeni yazılmağan, amma yani devletten berilgen destek, işte signalğa para tölenmesi, işte bilmeyim, mında oplata arenda degen böyle bir mesac yazılğan. Soñra işte bu konkurentnaya osnova, qırımtatar tiline multfilmlerniñ dublâjları ve ilâhre ki, mında qıtada da kim tatar qırımtatar tiline multfilmlerniñ dublâjlarını yapa, men bilmeyim, belki siz biledirsiñiz. Yani bu mesaj neden ibaret, siziñ malümatlarıñız barmı? Ne demek institutsional ve konkurent, nasıl bölünecek bu? Aslında bizim konkurent degenimizde aslında bir konkurs yapılacaq. Misal içün bir yarın, yani aslında yarın degil de, işte bu ayın soñuna qadar ya da bir kelecek ayda konkurs açılacaq. İşte o konkursta yani Qırımğa qırımtatarca tilinde bilmem şu qadar saatlik bir yayın konkursı çıqacaq. İşte, men de, misal içün, men zannetmeyim, o konkursqa sizden başqa birisi muracaat edilecegini, amma öyle bir format içinde bu konkurs, yani istegenleri muracaat eterler, amma belkim de iç kimse istemez, siz muracaat etersiz ve öyle de devam etecek. Yani bu konkurs demek degildir ki, illa da eki, üç adam olması. Konkurs açıldı, istegenleri qatılacaq, iştirak etecek. Onıñ içün, yani, mında iç bir problema körmeyim şahsen. Sinaver ağam, siziñ fikiriñizce, cenk şaraitlerinde, işğal etilgen topraqlarımız olğanı vaqıt, bu kibi yarışlarnıñ qurulması siziñ fikiriñizce ne qadar korrekt, ne qadar doğru? Aslında bu devletniñ bu pozitsiyasımı böyle? Doğrumı siziñce, cenk şaraitlerinde qıtadan, yarımadadan köçmege mecbur qalğan matbuat vastaları arasında böyle yarışlarnı tizmege, bu doğrumı? Menim bu taraf, bu taraftaki körüşim, elbette, bu kibi olayğa farqlı bir qanun içinde, misal içün, biz aytamız tamır halqları qanunı ya da qırımtatar halq status qanunı, işte o qanun içinde bu halqın desteklerinden birisi, işte media destegi ve, misal içün, anda qanun seviyesinde yazılması kerektir ki, Şu telekanal, şu qadar yardım, bilmem ne kibi şartlar olmaq kerek. Yani stratejik şekilde çezilmesi lâzim. Stratejik şekilde çezilmesi muaqqaq kerektir. Amma o olmağanca siziñ misal içün er er yıl yani farqlı farqlı öyle sorular peyda ola. Ne içün ATR telekanalı ya da başqa? Bu sorular olmaması içün böyle bir format tizildi, konkurs formatı. Aslında, yani elbet bir qanun şeklinde bu yazılsa, iç kimseniñ bir sorusı olmaz, ne konkurs olacaq, ne de yarışma, er şey belli olacaq. Amma bu qanun olmağancas, maalesef, yani öyle bir formatlar içinde devam etilmesi kerektir. Yani bu pozitsiyanıñ aslında nedeni ondan ibaret. Biz bu pozitsiyanı endi qaç aydan berli bu studiyamızda laf etemiz, çünki bu pozitsiya bizge biraz añlaşılmağan şekilde, çünki ATR telekanalına ayırılğan paralarnı bir programmadan diger programmağa nasıl etip ve ne sebepten keçirgenleri, ne yazıq ki, bu sual da meçül qala. Men şunı laf etmege isteyim siznen, Sinaver ağa, daa keçken afta, yoq, keçken afta degil, bir eki afta evelsi siz, Mustafa ağa Cemilev, siz Reznikovnen körüşüv keçirdiñiz ve anda siziñ özüñizniñ Facebook saifesinde qayd etkeniñizge köre, demek, bu evler, yani daireler meselesi ve, yañlışmasam, da cami meselesi de muzakere etilgen. Şimdi bu konutlar, bu evler, dairesi, daireler meselesi angi bir seviyede endi? Yedi yıldan berli bu mesele laf etile, daamı yedi yıl laf etilecek? Şu anki seviyesi, eñ soñ haberlerge biz körüşmede de olarnı körüştik. Ukraina ve Türkiye arasında yüksek şura seviyesinde, işte stratejik şurası bar, o seviyede bir memorandum yapılacaq bu mevzuda. Memorandumın metni endi %99 azırlandı. Ukraina tarafından arsalar tayin edilecek, Türkiye tarafından işte bu inşaat üstlenecek Türkiye Cumhuriyeti. Bizim 500 konutnen başlağanımız, aslında, şu anki vaziyette 1000 konut olaraq çıqarılmaq üzere. Bunıñ eñ soñ onayları kelgen soñ, işte, 1000 konut projemiz olacaq. Dolayısınen, bu 1000 konut proyektinde bizim nazirligimiz tarafından, işte, Nazirler Şurasında nazirlik bunıñ mesüliyeti alacaq ve, yani, eñ yaqın memorandum imzalanğan soñ, işte, Kiyevde, Herson tarafında, Nikolayev tarafında belli arsalar berilmek kerektir. Bu yönelişte çalışmalar devam ete. Ya ne vaqıt tahminen bu memorandum imzalanacaq da, arsalar tayin etilecek de, inşaat başlanacaq da? Bu ne qadar müddetni ala bile? Ukraina-Türkiye arasındaki bu Yüksek Şuranıñ toplanması birinci, yani bu yılın birinci yarım senesinde olmaq kerektir. Yani iyün ayına qadar böyle bir Yüksek Şura toplanmaq kerektir. Ve memorandum işte o Yüksek Şuranıñ qararlarınıñ içinde bir parçasıdır, çünki bir çoq saada işbirlik devam ete. Yani biz onı eñ yaqın zamanda bekleymiz, amma belkim iyün ayına qadar uzatılacaq. Yani daa bir kere sormaq isteyim, bu 1000 konut dep ayttıñız da, bu Ukrainanıñ çeşit bölgelerinde yerleşecek konutlar, menim añlağanıma köre, e, ve ne qadar, 200-şer, bilmeyim anda, yüzer? Değişik şeerlerde, amma çoğu Kiyevde olmaq şartınen. Proyektniñ, elbette, bütün bizim halqımız tarafından Qırım Milliy Varlıq Fonu denilgen bir qurulış bar. O fon tarafından alıp barıla bu proyekt. Dolayısınen arsalar Şu anki vaziyette Herson ve Nikolayevde bellidir, qayda olğan olacaqlarını, amma Kiyevde enüz daa baqılma aşamasında. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, biz ile bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Sinaver Sethalil canlı yayında biz ile edi, İşğal etilgen topraqlar reintegratsiyası naziriniñ muavini. Sayğılı dostlar, men ise. Aytıp keçirilgen endi bir qaç haberlerge ve olarnıñ muzakerelerine de qaytmağa isteyim. Bir beş-altı daqqamız daa bar. Bu suv meselesi. Demek, işğal etilgen Qırımnıñ sözde parlament reisi Vladimir Konstantinovnıñ aytqanına köre, rus işğalci akimiyeti Ukrainağa qarşı böyle şikâyette bulunmağa istey eken, dava şikâyetinde Ukraina suv blokadasını, suv qamaçavını yapqanı sebebinden ve. ve Şimaliy Qırım kanalını qapatqanı sebebinden. Keliñiz, onıñ aytqanını diñleyik. Мы сначала должны доказать в наших российских судах, потом дальше будем к международным нормам апеллировать. Наступит момент, когда мы сможем предъявить эти иски в полной мере. Это начало большой претензионной работы, потому что следом у нас энергетическая блокада, транспортная блокада. Это миллиарды, которые мы были вынуждены потратить и еще потратим. Qurultay delegesi, milliy areket iştirakçisi Edem ağa Dudakov bizle canlı bağda şimdi. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, bu, demek, Konstantinovnıñ aytqanını eşittiñiz şimdi. Ne dersiñiz, Ukrainağa böyle dava açacaq ekenler? İşte, olar çoq uydurmalar, onı aslı qulaq asmaya kerekmey, çünki o siyaset, o işte mıtlaq halqara bir institutlarğa muracaatnen çıqmay, o özü bu Qırımda yaşağanlar içün bir aynı bir areketler yapqanını köstertmek kerek, o qadar. Onıñ içün men bu şeylerge qulaq asmayım çoq. Bu boş laflar, aslı da boş. Siziñ bölgeñizde, siz yaşağan civarlarda suv ile qıtlıq problemi mevcutmı şimdi? Köylerde var, bazı köylerde, bu Belbek tarafta, onda var. Bizde Bağçasarayda dan yoq. Amma sula bu suvarmaya su yoq. Misal içün, mındaki olğan göllerimiz episi bom-boş, suvsuz qaldı. Onıñ içün Bizde suvnen içinde qıtlıq yoq bile, amma Simferopol bölgesi, bu yal boyusı, Qarasuvbazarda, Sevastopolde, Sevastopolniñ köylerine suv qıtlıq. Grafiknen. E, bunen beraberlikte, mına aytılğanına köre, Qırımda müim daa eki suv anbarlarından birileri qurumağa devam etken ve atta yağma, yağğan yağmur ve qarlar da suv anbarlarınıñ tolmasına yardım etmedi, dep aytalar mında ekologiya boyunca mütehassıslar. Aqiqaten de öylemi? Qar yağdı, amma O qadar quru toprağa qar yağğan soñ, sular yağğan soñ, men bilesem, bu çoq yardım etmedi, çünki bütün yıl yağmurlar yoq edi, yıl boyu yağmurlar yoq edi. Onıñ içün bütün suv anbarları bom-boş. Şimdi Aqmescitte tikaran bir problemayı çezeyik dep, pasadar quyular teşmeye ve quyuları pompanen çekip, işte, halqa vereyler. Amma debiti pek ufaq. Men qorqayım ki, bir qaç kere aytqan dek, tuzlu su çıqmasa soñ biraz taba, öyle de olmaya mümkün, çünki problem pek çoq. Bunen beraberlikte, mına problemler sırasında daa şimdi Foros parkınıñ alı da qoşuldı. Anda, malüm olğanı kibi, şimdi Foros parkında böyle inşaat işleri yapılmağa başlağan. Ne dersiñiz bu mesele boyunca, yani Foros parkı Qırım içün ne qadar müim ve anda ne qadar qadimiy, böyle siyrek olğan terekler mevcut? Bütün yal boyu şimdi böyle. Eger Kavkaz yalısını baqsañız, bu Rusiyeniñ, anda basmaya yer yoq. Çünki balaban devlet, pek çoq mana bu devletke çalışqan teşkilâtler, onıñ içün anda pek çoq topraq alındı. Putinniñ daçası da anda. Onıñ içün mında da öyle olacaq. Şimdi pek çoq quraylar, bu da suv yoq. Amma suv yarın, bilmeyim, nasıl çezecekler, amma misal alayıq, çezseler, bunda yağacaqlar olar. Siz Forosu deysiz, mana mında Bağçasarayda Kökköz, Fotisala köylerde, olarda dağlarnıñ içinde ne qadar topraq alındı, ne qadar içinde böyle kottajler quruldı, ne qadar derekler kesildi, bunıñ esapı yoq. Çünki yerli akimiyet degen şey, yerli şuralar degen şey Rusiyada yoq. Evelden bu köy nelerine, starostalarnı, işte, selsovetlerin başlıqlarını adamlar özleri saylardı. Amma şimdi deputatlar saylar. Bu partiya Yedinaya Rossiyanen saylanıylar. Onıñ içün toprağı bu parti strukturasınen çekip alıylar. Kime ne kerek olsa yaparlar. Onıñ içün Foros meselesi o yaqında çıqtı. Bir kimse anda protest şeyler yapmay. Bu Ukraina vaqıtı olğanda anda biñlernen adam çıqar edi. Amma şimdi, şimdi biri çıqmay. Bu internetteki olan, nasıl aytayım sizge, davalar. Divannıñ üstüne yatıp dava yaparlar. Çünki çıqıp, anda çıqsalar, aman episini qapatacaqlar. Amma Men aytmayım ki, bu davalarğa qulaq asmaylar, episine değil, bazılarını asaylar. Misal içün, yazsalar bir yerde bir yol yaramay ya da bir şey yap deseler, bir şeyler yapalar. Amma özlerine kerek olmasa, ebet da, aslı qulaq asmaylar. Siz Farosu deysiz, Abdalnıñ toprağını çekip aldılar. Tamam, yedi gektar toprağını çekip aldılar. Ya nege çekip aldılar o topraqnı, yani ne yapmağa isteyler anda ve ne içün Abdalnıñ toprağını? Ruslara qabristan yapacaqlar, olarnıñ toprağı bitken eken. Onıñ içün bu tap bir qaç ay evelsi müftiyattan böyle bir işte bu problem bir çıqqan edi, aynı dersin onda kelip qonuştılar ve añlaştılar. Lâkin eger sizge vaqtınca topraq kerekmey, on beş gektardan yedi gektarı çekip almaq ne kerek sizge? Ayda bir sıra endi alıp bıraqsañız olacaq edi. Açıñız, olar diger bir qaysı yerde bir Qabristan quracaqlar, lâkin o qabristannı qurmacaqlar. Onıñ içün bizim topraqlarnı çekip aldı. Ondan başqa yarın da biz, bizim halqı, işte, Aqmeçitte, işte, meftalarımızı alıp ketecekmiz biz har 100 kilometr başqa yerlerge. Öyle olıp qalacaqlar. Çünki bu ükümetnen, nasıl aytayım, mında bir qanun degen şey yoq. Telefonnoye pravo degen şey Mana bu oluy. Onıñ içün bir struktura, bir parti, mana yaqında işitkeniz kibi bu başta bizim mecliste muavin olıp çalışqan Remzi bey aytqanı kibi İlyasov işte toplaşayıq, bir şeyler yapayıq. Bir şey toplaşanmacaq, bir şey yapılmacaq. Çünki evelden neçün bu şeyler çezilirdi? Biz ayrı siyaset küçü edik. Sen Yedinıy Rossiyaya girip da, anda ne yapa bilirsiñ? Sen anda bir peşka, bir şey yapmaya olup olmaz. Onıñ içün ola bilir, ne deseñiz ola bilir. Duvarları endi başladılar bozmaya, yanından duvar çekeyler. İşte öyle, Abdalımıznıñ yarı topraqlarını çekip aldılar. Çoq sağ oluñız, Edem ağa. Olıp keçken problemlerni böyle açıq şekillerde bizlerge ve halqımızğa aydınlatqanıñız, añlatqanıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Edem Dudakov bizle canlı bağda edi, Qurultay delegesi, Qırımtatar milliy areket iştirakçisi. Sağ oluñız. Men ise, sayğılı arqadaşlar, endi Zaman informatsion programmasına keçmek mecburiyetindem. Sizlerni soñki haberler şimdi qırımtatar tilinde beklemekte, ukrain tilinde, men yañlışmasam, ukrain tilinde sizlerni şimdi bekley. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, bu haberlerni musafirlerimiz ile muzakere etmege devam etecekmiz. ATR ile oluñız. Körüşkence.